Ada kelinci, Dek. Ini kelinci lucu banget. Lucu banget. Oke, panda. Tuh, ayamnya juga gede banget ini. Lucu banget kelincinya. Mommy, this is my favorite kind of one because it's black and white, just like my favorite color. Ya. Ada. Enggak, udah dapet. Ini bebek, Dek. Tuh. Bebeknya banyak banget. Tuh. Ini Dek, lucu, Dek. Orange, Dek. Oh my God, that's my favorite kind of one. Oh, ini kenari. Mommy, that one is black and white again. Iya. Ini dulu pernah. Oh iya. Galak keren. Itu perkutut. Ada tikus. Tikus. Ada tikus. Ini bagus yang ini. Yang itu yang istilahnya sama siapa? Iqbal yang warna kuning. Banyak banget perkututnya tuh. Dian, bebek, Dian. Bebek. Anak bebek. Anak bebek. Anak ayam. Nih, lihat ini, warna-warni. Mommy, what is that? Bebek. That. Oh, this one is guinea pig.
Ya, ginipig. Ito lagi dikasih makan kok. Kelincinya dikasih makan. Ini berapa nomornya? Berapa? Apa ya? Oh, bisa foto ini nggak sebentar? Dapat. Burungnya. Makanan burung itu deh, makanan burung. Jangkrik. Ano kayo na? Kanya. Kuning aja 100 saja. Bisa mata merah soalnya. Oh. Banyak kenal 100 di HP.